Dèni rø dùwé Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màkó 9 tut 44 ciq kèní 29 ciq vdùng taq kèní íe. Coqcv́nrì vl yv́ng angmaq tuq daqe dvgvp angmaq gùrhøm vsvng luksuk kum nø dvrá svràrì tiqmaq gø coqcv́nrì nvng vzøm da we angmaqí yv̀ng bøa. Vsvng luksuk shvngbeí Yesu svng yv̀ng bøa kvt gvzà ádà sórí ang yv́ng svng kvlvng ráì nø shaqshaq wa vtōòe. Wekvt angí werì svng røtnò nø angmaq nvng kapà rvt nàzømnønge ma a lòe. Wekvt vsvng luksuk dvhø̀ kèní tiq gǿí ang svng, Vkàngpèá, ngàcè pè taq mvá cv́ng dvchøp rvtnø nà yv́ng svng shø̀nlvtnà. Cá ngí ang svng kayv́ngø tímkéò nìnø weyv́ng cè vtō ngà me. Wekvt dvpup wàí shórí shà vjøtshì nø góng gø taq vtù longe. Nà coqcv́nrì svng cv́ng lú ngàlv́m røtnò we angmaqí lúng mvdá ngò a lòe. Yesuí angmaq svng vtà ngò nø kv́mnøng mèvlnøng we mvrìcèrìe. Ngà nø kadvgvp høq namaq nvng v́llv́m í ma? Kadvgvp høq namaq svng tø̀nàì ni ma? Ang svng ngà yv́ng èshø̀lvtnøng a lòe. Angmaqí cv̀mré pè nø Yesu yv́ng shø̀lvtnà kvt Yesu svng cá ngí yv̀ng bǿà chàng cv̀mré pè svng welangí tímkéò nø vbà tø̀m svng kúng vkup nø ang nǿnggøp kèní gø dvpup wa shøl sórí vrø̀lshìe. Wekvt Yesuí angpè svng ang yadø í we nø kadv́ngte vlé ráì ma wa røtnòe. Angpèí cv̀mré dvgvp kèní íe. Ang svng dvshílv́m rvt cá ngí nø svmì taq gø tiq taq gø mvme kvt dvgupshì dvzá ròe. Nàí kadø wá èngøtò nìnø ngàní pè svng dvshá èzāshà nø dèbvngshà a lòe. Wekvt Yesuí ang svng pàwálv́m èngøtò nìnø èwà ma? Kv́mnøt vl gǿ dvpvt nø pà gø wá ngøtshìe a lòe. Shvngbe mvdvm Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq.